You can. You can't. Kec, nie No kan. to ty się Kan. ledwo to słyszy, jak się Po mówi brytyjsku. Już. No chyba Ania, czujesz dla mnie, dziękuję. No weź nie czekaj. To będzie gruby, tak będzie grube No czknięcie. weź nie kład, to weź nie czekaj. Starczy. No nie czekaj. No nie czekaj. No czekaj. No nie czekaj, No czekaj. nie. Już. Czekajło. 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 Już. Nie będę. Mówisz na przekusienie. Niby nie jadę tak. To było grubsze niż pana mojego starego. Niby to było grubsze niż mój stary. Ale niby nie Adalek. Ale niby nie Adalek chce. To tam głosy. Starczy. I teraz... Już.